Repairing gadget kedatangan iWatch SE40 yang kondisi kacanya pecah kayak gini. Udah paling bener datang ke repairing gadget, karena repairing gadget bisa repair kaca tanpa harus ganti LCD. Mulai dari iWatch yang layarnya kecil kayak gini, sampai iPad atau tab yang layarnya besar juga bisa. Untuk estimasi repair kaca kayak gini, membutuhkan waktu 2-3 jam aja. Jadi kalau posisi kalian dekat dengan ITC Roximas, bisa banget langsung datang dan bisa ditungguin. Alat-alat yang kami gunain juga sangat proper, mulai dari mesin press, mesin vakum, dan hasilnya jadi seperti ini. Tampilan kembali mulus, layar tetap original, dan yang pasti harga perbaikan jauh lebih murah.